Darsu 3, faslun 9. Ka Minhajul Muslim, الثاني عشر, 12 on, كفن الحرير, ko waɗugol ka sange conci hariir, ɗon anndi ɗin ko conci satta piriiji. Ko mayɗo on woni patron woo, maa ko ronooɓe woni patron woo, يحرم, hino harmi, أن يكفن المسلم, nde julɗo waɗetee ka sange, في ثوب حرير, e conci hariir. إذ, ko waɗi, الحرير, hariir, محرم, ko harmuɗum, لبسه, ɓornagol ɗum, على الرجال, e dow worɓe ɓen. فيحرم, no harmi kadi, تكفينهم, waɗugol ɓe ka sange, فيه, e hariir on. وأما المسلمة, amma si ko julɗo debbo, فإنه, ko woni, فإن كان, si laatike, وإن كان, hay si laatike, لبس الحرير, ɓornagol conci hariir ɗin, kanko, حلالا لها, no daganii mo ka wuuri ɗon. فإنه, kono haray ɗum, يكره لها, hino aɲanaa mo, أن تكفن فيه, nde o waɗetee ka sange ɗum ɗon. Fii honɗum? لأنه, sabu ɗum, إسراف, ko feƴƴintingol. Masalan, goɗɗo waalike mayɗo, inna jooni yen waɗiri, yen ɓornu mo Bamakowil, basen Bamakowil. Ko propagande non. ومغالاة, e feƴƴintingol. نهى عنهما الشارع, shari'a no haɗi ɗin ɗon ɗiɗi kala, feƴƴintingol e fantingol. فقد روي, gomɗii fillaama, عنه, ko ƴetta e Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, ɓe maaki, لا تغالوا, wota on feƴƴintin, بالكفن, ka sange on, فإنه, ka sange on, يسلب, ko ɓorteteeɗo, سريعا, ko yaawi, ko tongi ko ya wallineede ka qaburu. Si tawi mayɗo on ko moƴƴuɗo, ko ɓortetee ɗum heɲa conci moƴƴi adde. Si tawi mayɗo on ko bonɗo, ko keefeero, ko ɓorteteeɗo heɲa yiite adde. Ayi. وقال أبو بكر رضي الله عنه: إن الحي, annde wuuruɗo on, أولى بالجديد, ko on ɓuri hanndude e kesun ɗum, من الميت, ɗi mayɗo. إنما هو للمهلة. Annde o ka sange ko wonande mbordi. Mbordi ndi maaya tun ɗum yuppo e mum. أي القيح, ko mbordi ndin, أو الصديد, maa ɗum mbordi ndin, ko gootum. يسيل, ko ilata kon ɗo, على كل حال, من الميت, iwa e mayɗo o. ثالث عشر، الصلاة عليه, ko juulugol mo non jooni ɓaawo ka sange waɗaama gasi. والصلاة, juulugol, على المسلم, e dow julɗo, إذا مات, so maayi, فرض كفاية, ko farlu yonondirteeɗo hakkunde e julɓe ɓen. كغسله, wano lootugol mo, وكفنه, e waɗugol mo ka sange, ودفنه, e surrugol mo. Si woɓɓe goo daranike, haray iwii e hedditiiɓe ɓen. إذا قام بها, si daranike ɗum, بعض المسلمين, yoga e julɓe ɓen, سقط, haray iwii, عن الباقين, ga hedditiiɓe ɓen. فقد كان, gomɗii laatike, رسول الله, Nelaaɗo Allah on, صلى الله عليه وسلم, يصلي, himo juulayno, على الأموات, e dow mayɓe ɓe, المسلمين, julɓe ɓen. حتى أنه, haa tawi kanko, كان, o laatike, قبل أن يلتزم, ko adii o waɗɗitaade, بديون المؤمنين, ɲamaale gomɗinɓe ɓen, إذا مات المسلم, tawi si julɗo maayi, وترك دينا, himo acci ɲamaande, لم يقض, heɓaaki ko hino yoɓa nde, يمتنع, ɓe saloto, ɓe haɗito, عن الصلاة عليه, juulugol mo. Wayugol ɓe maaka, أو صلوا على صاحبكم. A juulee non furee mo. الرابع عشر, 14 on, شروط الصلاة, ko sartiiji juulugol ngol, على الميت, e dow mayɗo o. يشترط, hino sarɗina, على الجنازة, juulugol furee, ما يشترط, kon ko sarɗinana, للصلاة, immorde e julde farilla nde, من الطهارة, immorde e laaɓugol, من الحدث, e tayre tosokere, والخبث, e soɓe, وستر العورة, e suuɗugol awra, واستقبال القبلة, e feetugol qibla. Kala ko manke ɗum ɗo boni, wano woniri non ka julde farilla. لأن الرسول, sabu Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, سماها, ɓe wi'i ɗum صلاة, julde. فقال, ɓe maaki, صلوا, juulee, على صاحبكم, e dow ɗimmoojo mooɗon. فتعطى, o jonnaama, إذن, on tuma, ɗum ɗon jonnaama, حكم الصلاة, ɲaawoore julde, في شروطها, e nder sartiiji mum. الخامس عشر، فروضها, farillaaji mum ɗin. فروض الصلاة, farillaaji mum, الجنازة, صلاة الجنازة, julde furee, هي ɗum, القيام للقادر, ko daragol wonande waawɗo darago, عليها, e juulugol furee on. والنية, e anniyagol, لقوله, sabu maako Nelaaɗo, إنما الأعمال بالنيات. وقراءة الفاتحة, e janngol Faatiha ka Allahu Akbar arano, أو الحمد والثناء على الله, e maa yettugol Allah manta mo. والصلاة, e juulugol, والسلام, e toragol kisiyee, على النبي, e dow Annabaajo Allah صلى الله عليه وسلم. وتكبيرة الأربع, Allahu Akbarji ɗin nayi, والدعاء, e du'agol, والسلام, e salmingol nde wootere ka senngo ɲaamo. السادس عشر، كيفيتها, mbaadi no juulirtee non tigi tigi e hino. وكيفيتها, mbaadi mun ndin, هي ɗum, An tuda'ul janazatu, ko nde fure on wallinte, awil janaizu ma ɗum fureeji ɗin, qiblatan hella ka qibla, wa yaqifal imam, imam on daro, wan nasu yimɓe ɓen, wara'ahu ɓaawo fure on, salasata sufufin haray ɓe waɗi saffeeji tati ko yimɓe ɓen fanɗi o ɓe to ɗin timma. Fa aksara haa ko nattiri dow. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo. Man salla, kala juuluɗo. Alayhi, man salla, kala on mo juulaaɗo alayhi hoore mum salasatu sufufin saffeeji tati faqad ujibat, haray gomɗii e aljanna waɗɗanike on ɗon. Faqad awjabat, haray gomɗii e tefoore ɓen ɗon waɗɗanike mo, ma aljanna waɗɗanike mo. Fa yarfa'u, o ɓanta yadayhi juuɗe makko ɗen kanko juuloo fure on, naawiyan o anniyoo juulugol fure on, as-salata juulugol alal mayyiti e dow mayɗo on, awil amwaat, ma mayɓe ɓen, in ta'addadu si ɓe ɗuuɗi, qaa'ilan o wi'a Allahu akbar, summa yaqra'u refti o jannga al-Fatiha, aw yahmadullah ma o yetta Allah azza wa jalla, tawi o hunjaaki Fatiha, o asni alayhi o manta mo. Ɗon non hiɗen anndi Fatiha hay yette baɓɓe no hunji. Summa yukabbir, refti o habbira, rafi'an, o ɓanta yadayhi juuɗe makko ɗen, sha, si mo faala, aw yatruku ma, ma o accita ɗe ala sadri ka ɓernde makko, si mo faala. Al yumna, toujours ta ñaamo ngo hino dewti fawqal yusra e hoore nano ngo. Wonde jaka e ndaare musiɓɓe julɓe, jaka e julgol fure, juɗɗen ka ka ɓernde waɗete. O salli, o juula ala nabi, annabaajo sallallahu alaihi wasallam, as-salatal ibrahimiyya, hara ko salatu nabi ibrahimiyankeejo o. Summa yukabbiru, refti o habbira, wa yad'u lil mayyiti, o du'ano mayɗo o. Summa yukabbiru, refti o habbira kadi tammu, in sha, si mo faala, da'a, o du'o, wa sallama, o salmina, ba'da takbirati rabi'a, ɓaawo Allahu akbar nayaɓo, mubasharatan, ɗon e ɗon, taslimatan wahidatan, kono ko salminaango wooto. On acci hay hakke yimɓe ɓen ɓisi bidi'a ɗon. Fure on salmine tun nana fow no fondida la ilaha illallah. Hii. Ko goonga ko konngol moƴƴol non, kol Nelaaɗo yamiri yo wole soono kala, kono na place maggol non, ɗum woletaake ɗum. Lima ruwiya, sabu ko filla kon, anna sunnata, wonde no sunna o, fi salati, ka julde, alal janazati, e fure, an yukabbira al imam, kono imam on habbirta, summa yaqra, refto janga, bil fatihatil kitab, ba'da takbiratil ula, sirran, e gundo, fi nafsihi, ka wonki makko. Thumma yusalli ala nabi, refti o juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wa yukhlisa du'a, o laɓɓinana du'a on, o hertinana du'a on, lil janazati, wonande fure on, fi takbirati, e nder habbirangooji ɗin. Wala yaqra, o jangata, fi shay'in, hay fus, minhunna, e majji. Summa yusallim, refti o salmina, sirran, e gundo, fi nafsi, ka wonki makko. Sina imama on ɗon salmina e feññina, yo ɓe yanon. Amma ɓaawo ɓaawo jo, ko yo salmin e gundo. Asabi ashar al masbuqu, o ɗo adaaɗo, fi salatil janazati, ka julde fure kon no warrata. Fal masbuqu, adaaɗo, in sha, si mo faala, qada, o yoɓa, ma fata o, ko o tawi feƴƴiri mo kon fop. Min at takbiri, immorde kabbiraaji ɗin, mutatabi'an, o jokkindira. Wa in sha, si mo faala, taraka, o accita, wa sallama, o salmindira, ma al imam, wondude imam. Kala ko o waɗi, ella ala. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, li Aisha. Wonande ko ɓe maakani neene Aisha. Wa qad sa'alathu, e gomɗii neene Aisha landike Nelaaɗo, annahu, ko woni Nelaaɗo, yukhfi alayha, hino suuɗanaade mo kanko neene Aisha, ba'da takbiri, yoga e Allahu akbar jigo oron kanande, o hande hari on se micro ala. La tasma'u, ta o nanaali Allahu akbar on. Kon o warrata. Nelaaɗo maaki, ma sami'ti, kala ko nanɗa, fa kabbiri, habbiri, jokka imam. Wa ma fataki, kala ko annduɗa perdiri ma, fala qada alayki, yoɓugol fus fawaaki ma. Ihtajja, dallinori non bi hadal hadis, o ɗo hadise, sahibul Mughni, joomiraaɓe ngalu ɓen ka gande. Walam aqif lahu, e ɓe daranaaki e o ɗo hadis, ɓe heɓanaali mo ala takhrijin, e dow yaltirgal. Assamin ashar, man dufina, on surraaɗo, walam yusalli alayhi, tawa o juulaaka, ko honno? Man dufina, kala surraaɗo, walam yusalla alayhi, o juulaaka, sulla alayhi, ko yo juule hoore makko, na non yo irte. O wata kanko fi qabri, mo ka qabru makko ɗon. Id ko waɗi salla Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah on juuli alallati, e dow o sonnaajo, taqummul masjida, fittaynooɗo ka juulirde, o maayi, sahaaba ɓen ronki wattande yili moƴƴa, ɓe falji, ɓe wattini mo, ɓe haalnaali Nelaaɗo. Nelaaɗo arnaaka qabru makko, juuli mo. Ba'da an dufinat, ɓaawo o surraama, wa salla ashaabuhu, sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen juuli mo, khalfahu, ɓaawo makko. Kono ɓaawo ɓe seeni, ɓe juuli mo. Kama salla alal ghaibi, wano juulirte kadi fure wirniiɗo mo alaa ɗon, walaw ba'da, tawi si tawi woni no woɗɗi, no woɗɗi المسافة sagaran wonɓe ɗon. Ɓe sappino anniyo ko kanko woni juulude. إذ ko waɗi صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Allah on juuli, على النجاشي, e dow Najashi, وهو tawi kanko Najashi في الحبشة mo Éthiopie. والرسول, Nelaaɗo on صلى الله عليه وسلم, والمؤمنون, e gomɗinɓe hedditiiɓe, في المدينة, ɓe Madina المنورة. التاسع عشر، ألفاظ الدعاء, hino ɗoo non konnguɗi du'a ko furee du'orantee ko. رويت fillaama عنه, e ko ƴetta Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, ألفاظ konnguɗi أدعية du'ayankooji كثيرة ɗuuɗuɗi. منها no e majji ما يلي ko ko arde ɗoo. وأي لفظ kala non du'a استعمل gollitiraaɗo منها e majji أجزأ yonay, wonaa wi'ugol ko ɓe on tigi adda ɗi fow. No jeyaa e muɗum wi'ugol, اللهم ya Allah, إن فلان بن فلان, no kaari mo kaari, في ذمتك, hari mo e ahadi ma, وحبل جوارك, e ɓoggol kawtinagol e ma, فقه dandu mo من فتنة القبر وعذاب النار، وأنت أهل الوفاء, ka woni ɓurɗo handude, ka woni aaden hunnoowo والحق e goonga. اللهم اغفر له وارحمه فإنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر, Allah yaafo, لحينا wuurɓe amen ɓen fow, وميتنا e mayɓe amen ɓen, وصغيرنا وكبيرنا, payko amen e mawɗo amen, وذكرنا وأنثانا، وحاضرنا وغائبنا, e tawaaɗo amen e wirniiɗo amen. اللهم يا من أحييته, kala on mo wurnataa منا amen, فأحيه wurnu mo على الإسلام. ومن توفيته, kala mo hunnataa منا amen, فتوفه hunnu mo على الإيمان. اللهم ya Allah, لا تحرمنا, taa ɗaw men de, أجره njoddi makko ndi. Allah, ولا تضلنا, wata majjun men kadi, بعده ɓaawo makko. وإن كان الميت, si laatike mayɗo on, صبيا ko boobohun, no du'a ko o du'orantee kon. قال, kanko du'otooɗo on ko yo wi'u, اللهم ya Allah, اجعله, waɗan o, waɗu o boobo, لوالديه, wonande yumma makko e ben makko, سلفا, ardiiɓe yeeso. وذخرا, e geɓal taweteengal, maranaari taweteendi yeeso. وفرطا, e furto immiiɗo yahi yeeso. وثقل به, teddiniraa sabu makko, موازينهم, peesanɗe makko, maɓɓe moƴƴe ɗen. وعظم, mawniniraa به, sabu makko, أجورهم, njoddiiji maɓɓe ɗi. ولا تحرمنا, hara a ɗawaali men, وإياهم, e kamɓe, أجره, njoddi makko ndi. ولا تفتنا, hara a fitinaali men, وإياهم, e kamɓe, بعده, ɓaawo makko. اللهم ya Allah, ألحقه, ƴeeŋindin mo, wattude mo, بصلاح سلف المؤمنين, wondude e moƴƴuɓe feƴƴuɓe gomɗinɓe ɓe. في كفالة إبراهيم, e nder fawtande Annabi Ibrahim. وأبدله, wattitanaa mo, دارا, galle, خيرا, ɓurɗe moƴƴude, من داره, وأهلا, e ɓeynguure, خيرا, ɓurnde moƴƴude, من أهله, وعافه, yaafoɗaa mo, من فتنة القبر ومن عذاب جهنم. العشرون, 20ɓun ɗun, تشييع الجنازة, ko ɗowtugol furee on non jooni haa ka qabru, وفضله, e ɓural ko woni mun kon. من السنة, no jeyaa e ka sunna, تشييع الجنازة, ɗowtugol furee. وهو ɗun, الخروج, ko yaltudugol, معها, wondude e furee on. وذلك ɗun, لقوله صلى الله عليه وسلم, ko sabu maako Nelaaɗo. Waccaake ko durmaaji ɗin. عودوا المريض, ndaaree nawnuɓe ɓen. وامشوا, yahon, مع الجنازة, wondude e furee on. تذكركم الآخرة, sabu ɗun anndintinay on laahara moƴƴa. والإسراع بها, e hittindingol e furee on. Ono jogii furee ñeegata. لقوله صلى الله عليه وسلم, أسرعوا, hittinee furee on. فإن تك, so laatike, صالحة, ko moƴƴere, moƴƴuɗo, haray فخير, ko e moƴƴere, تقدمونها, wonɗon mo naɓude, إليه, faade e mum. Donc taw nettin mo. وإن تك, si laatike kadi, سوى ذلك, ko asku ɗun, haray فشر, ko bone kadi, تضعونه, wonɗon yowtude ɗun, rowtiron, itton, عن رقابكم, ka daaɗe mon, wallinoyon. كما يستحب, wano yiɗiraa, المشي, yahugol, أمامها, yeeso furee on. إذ قد كان النبي, laatike Annabaajo Allah صلى الله عليه وسلم, وأبو بكر وعمر, ɓee ɗoo tato kala, يمشون, hiɓe yahayno, أمام الجنازة, yeeso furee on, woɓɓe ardoo yeeso, bi ma'ana. وأما فضل, amma ɓural, التشييع, ɗowtugol furee on, فقد قال فيه, gomɗii yewtii fii mum, صلى الله عليه وسلم, من اتبع, kala jokkuɗo, جنازة مسلم, furee julɗo, إيمانا, gomɗinɗo, واحتسابا, tawa ko sabu gomɗingol e tanƴinagol baraaji ɗin ka Allah. وكان, o laati, معه, wondude e furee on, حتى يصلى, o juula, عليها, e hoore mum, ويفرغ, gayna, من دفنها, e surrugol mo, فإنه, haray oo ɗon, يرجع, o ruttoto, o yurtoda immorde e njoddi, بقيراطين, qiiraat ɗiɗi. كل قيراط, kala qiiraat gooto, مثل أحد, no fota e fello Uhud. ومن صلى عليها, kala wonɗo haa juuli furee on, ثم رجع, refti o rutti, قبل أن تدفن, ko adii o surreede, فإنه, haray oo ɗoo kadi, يرجع, O ruttoday bi qiratin e qiratu gooto. Alhadi ishrun. Ma yukrahu kon ko aɲaa inda tashyi'i nde no fure on ɗowte. Yukrahu no aɲaa khuruju nisa yaltugol ɓee ɗoo sonnaaɓe de. Haa ma'al janazati wondude e fure on li qawli Ummi Atiyata radiyallahu anha. No hiina menen men haɗaama an nattabi'al janaza, janaiza nde men ɗowtata fure. Walam ya'zim alayna, kono non men toŋanaaka 100% de, bi maana men toŋanaaka, men kudanaa leydi. Kama yukrahu wano aɲiraa rafu sawti ɓantugol hito ngon, indaha e takko oo ɗoo sonnaajo, bi dhikrin sabu e waaju aw qiraatin maa janngugol aw ghayriha maa ko hinaa ɗum. Idh ko waɗi kana laatike ashaabu Rasulullah sallam sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen yakrahuna ɓe aɲuno rafa sawti ɓantugol hito inda salaasin nokkeeli tati. Indal janazati takko fure, wa inda dhikri e nde hiɓe janto innde Allah, wa indal qital e nder ka teeren gere jihaadi. Kama yukrahu wano aɲiraa al julusu jooɗagol qabla an tuda al janazatu ko adii fure on wallineede. Man minal anaqi itte ka daaɗe. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, "Idha taba'tumul janazata," si on ɗowtii fure, "fala tajlisu," wota on jooɗo, "hatta tuda bil ardi," haa fure on rowtire, walline ka leydi. Assani wa ishrun, dafnuhu, surrugol mo jooni. Dafnul mayyiti, surrugol mayɗo, wa huwa ɗum muwaratun, ko surrugol, suuɗugol jasadi ɓandu makko ndun kamilan ndu fow. Bitturaabi ka mbumbulaydi, fardu kifaaya, ɗum kadi ko farilla yonondirteeɗo. Li qawlihi ta'ala, "Summa amatahu," refti o waray mo, fa aqbarahu, o surra mo. Wa lahu, no woodani ɗum no ahkamun, ñaawooje buy ɗe haa ɗe jowi. Minha, no e majje, awwalan, an yu'ammiqa, nde lugginte moƴƴal qabru, qabru on, ta'miqan, lugginande, yamna'u, sakkotoonde, wusula sibaa'i, hewtugol piiji buutooji ŋatayɗi, irtayɗi fure ɗin, wattayɗi e colli bonɗi suutayɗi fure, fii sakkagol ɗii ɗoo ilal mayyiti, fii to ɗi waawa hewtude faade e mayɗo on. Wa yuhjabu ra'ihatuhu, ko ɗum woni, taa ɗo, ndin luggeendi ɗon waaway wirnude lunngol makko ngol, an takhruja, fii wota yaltu, fatu'dhi, lorra julɓe ɓen. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, "Ihfiru," ase, "wa amiqu," luggino, "wa ahsinu," moƴƴino, "wa dfinu," surriɗon, al isnayni wa salasa, ɗiɗo e tato, ɗiɗo e tato, ko anndingol si fureeji ɗin ɗuuɗi, no selli ka ɗiɗo maa tato hawtindirte e qabru, fi qabri wahidin, e qabru gooto. Fa qala, ɓe inni, "Man nuqaddimu," si men waɗi qabru, men waɗi lahadi, ko hombo men ardinta yeeso, ya Rasulallah? Qala, Nelaaɗo maaki, "Qaddimu aksarahum Qur'anan." Si ko ɗiɗo surritton, si ko tato, ndaare ɓurɗo janngude o ardino on ɗon yeeso. Ndaare Nelaaɗo no teddina hay furee ganndo. Hi, enen hiɗen yawitoo ganndo wuuruɗo, hayfina mo, waɗa mo ɓaawo e nokkeeli ɗi o duwaa wonde yeeso ɗin. Hiɗen sikka haray ko honno marsinirte. Saniyan, an yulhada, nde waɗetee lahadi fil qabri, ka qabru, id ko waɗi al lahadu, lahadu on afdal ɓuri moƴƴude. Wa in kana shaq, hay si laatike waɗugol ceekun ka nder qabru jaizan hino dagi. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, al lahadu lahadi, lana ko wonande en enen julɓe, wa shaqqu, waɗugol ceekun gaawun foosi on ka tumbo qabru ka beccal mayɗo on ɓise. Ɗum ɗon li gayrina ko woɓɓe goo tanaa men enen, enen hiɗen feƴƴi ɗum mo. Jooni non yehi haa enen hay ɗum ɗon en hewtaa ko wallingol fure on ka nder gaykun. Ɓe inna addee ɗon hayre maa addee ɗon tankere leydi ko mayɗo on jogginire, ɗum labaaka. Wal lahadu ko wi'etee lahadu huwa ɗum, al hafru ko asirgol fi janibil qabril ayman, hella ka sengo ñaamo fure on. Hara ko naadirgol fure on ton. Wa shaqqu ko wi'etee seekugol, huwa ɗum al hafru ko hasugol foosi hun fi wasatil qabri ka tumbere qabru ka beccal ngal iro. Salisan, yustahabu no yiɗana liman hadara dafnu kala tawaaɗo wattingol ngol, an yahsuwa nde o ombitata, nde o mooɓata, nde o nokkata salasa hasayatin nokkanɗe tati minat turabi immorde e leydi ndin, biyadi juuɗe makko ɗen, fa yarmi biha o firo ɗum, fil qabri ka qabru min jihati ra'sil mayyiti, hella hoore fure on. Li fi'li Rasul sallallahu alaihi wasallam dhalika, sabu gollugol Nelaaɗo ɗum, kama dhakara, wano jantori ɗum no Ibnu Maaja, bi sanadin, e tuugorde nde annduɗaa hoore ma la ba'sa bihi, ella o alaa e mayre. Rabi'an, nayaɓun ɗum, an yudkhalal mayyitu, nde mayɗo naadete, Min mu'akhkharil qabru, hella ka sakkitorde qabru, bi maana hella ka koyɗe. Hara ko ton fure on iwtinira. Ida tayassara dhalika, si feere ɗum newike, heɓike. Wa an yuwajjiha, e nde o fewtinirte, ilal qiblat, faade ka qibla, mawdu'an, ko walliniraaɗo, ala janbihil aymani, beccal makko ñaamal ngal. Wa an tuhalla, e nde firtete, arbitatu kafani, kala ɓoggi ko haɓɓiraa ka sange makko on, fure on firte. Wa an yaqula, e nde wi'ata waadi'uhu, wallinooɓe mo ɓen ka qabru pet, ɓe inna bismillahi wa ala millati rasulihi, sallallahu alaihi wasallam. Li qawli rasuli, sabu maako Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, wi'ugol ma, li fi'li rasuli, sallallahu alaihi wasallam, dhalika, sabu gollugol Nelaaɗo Allah on ɗum. Khamisan, jowaɓun, an yughatta, nde suddete qabrul mar'ati, qabru sonnaajo on suumire bi thawbin, conci, asna wadiha, e nder ko sonnaajo on wallinte kon ka qabru, fi qabriha, ka nder qabru makko. On andi ko fii honɗum? Kulol fii wota kasange o ñorto yoga e ɓandu makko ndun yi'a. Ndaare Nelaaɗo no yamira hay ɓandu fure sonnaajo yo buumo, est-ce que ko oo ɗoo wuuruɗo sellata ka ɓandu mun yaltita? Allahumma la. Id qad kana, laatike, as-salafu, feƴƴuɓe moƴƴuɓe, yusajjuna, hiɓe suddayno, qabral mar'ati, qabru sonnaajo on, haala wadiha, e nder haali ko wallinte kon e ka qabru. Duna qabri rajuli, ko aldaa e qabru worɓe ɓen de, qabru worɓe huunde wanaare, huunde fontataake hoore mum. Nayi en yeetaama sonnaajo waɗete ɗum, sikken gorko kadi ko non, haray ɗon en waɗi bidi'a. Wallahu a'la wa a'lam. Haray ko ɗo dars 3 lanni, yiltoɗen rewtoɗen ɗo kadi musiɗɗo julɗo. Ɗum ɗo ko dambugal korsennugal gorko e debbo. Ɓaa jaka en andi gorko.